Kemudian, pakkutana selanjutna makkeda, natelle'i bainena nasaba telle seddi, depa naselisung natelle si paimeng. Apakah sudah terhitung talak dua? Jadi dia menceraikan istrinya, talak satu, kemudian belum pernah dia rujuk, kemudian dia menceraikannya yang kedua kalinya. Artinya dia mengucapkan talak untuk yang kedua kalinya, tapi belum pernah rujuk. Apakah ucapan talak yang kedua ini dianggap sebagai talak dua? Baik. Nasisalangi panritata ri tujunna iye masalae, nakia iyaro tangngana panritata iyaro wola iya makkeda ini masih dianggap talak satu nasaba magai, depa nengka nasilisung dan statusnya perempuan itu masih dalam keadaan tertalak. Ya, jaji iyapa diasengngi tatteppa telle'e narekko natelle'i silisungngi. Purani telle seddi. Natelle si, tatteppani telle dua, silisungngi. Natelle si paimeng, tatteppani telle tellu. Seperti itu. Wallahu a'lam.